Bono kuhusu omo MCA okabeire bono tokogana okabeire omo MCA okorokwa Nyabaro. Nyabaro iga agotoka ase ekerenyo ward, na omwana omuya, iga arwete enyomba ya obogambi. Ise moke nere ore nere senior chief oritayete naende omwana oye are echief bono. Bono abanto abwo na abagambi, na ebinto ebi nabo tobikana. Ekero biachire enyomba y'obogambi igo biasoire. Bono kobiasoire, Nyabaro nomwana omoke, omwana omoke lakini omanyete kobwata abanto baye buya, na amato aya iga atwereirwe na abanto, iga atwereirwe na abanto kobwatekana na obogambi bwaye. Nonye tibari gochia kwerusanania ase chisegi babwate obogambi buya, bono intwe toram toramotakere amaya ase engencho anyorire obogambi obo, aborigirie naende abange nabwo bamoeire, ekiagera egento otaeire na abange togokora. Bono kaeirwe na abange, titogoseria egento giachire. Igo togoikara bisa togetugekere, ekiagera oyio na omwana omuya naende tiga ebwate buya, ase akoebwata buya, obogambi mbore gochia motwe ao obonge, ekero arakorere abanto buya. Tagenda oo ase enia ende, ere bweka nakwana moiso onde ng'a nkoumera bare na aba na omogabana, lakini mbari gochia koumerana ase eng'encho ya enda, bakoumerana ase eng'encho ya oboagachi bwa Nyamira county. Bono ere kare agache Nyamira county. asang'ane na baria bande abere amo, lakini twamoboririe onye nere eriogo, arete abanto bonsi amo. Omanyete monto tari ore moke, ekero abwate obong'aini bwa okogamba, naende aruete enyomba eywo ya okogamba, iga ararangerie abanto ababeke amo, atware enkoro enyororo ororobe. Igo nabo oranyore ogosang'ania na abarandia, abapastor, abafata, nabo oranyore nyamira egocha kwororoba. Bono ekero ere ororobe, nere nabo toramoakere mbuya mono. Kanyama gake. Gakora bokima kee. Igo ntokomoteba ng'a nomoke, nabo araumeranie abanto bonsi pi, abaumeranie, ekero are ororobe, nabo abanto bonsi baratogame gocha ase are, arose nyamira yaito nyamira ebe engiya. Bono intwe egento tokomosabera namaya, lakini atware ebirengererio bia okoagacha nyamira. Oboraai bwa Nyamoko mbori kounganiswa na obora obogambi bwe chikaunti. Nyamoko iga are omogambi, yaani ng'a na Kibaki na tochore omouko oyio na omonto togochora obogirango not mogirango, nere oyio nabwo abwo abanyene. Omonto tware kogamba igoro ya egavana ne na espika. Espika, abange bamoe oinyore na abanto bonsi ba Nyamira county bamoete chikura. tari ere bweete, na oyio okorokwa Amosi Nyaribo ore egavana yaito na abanto ba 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 Nyamira County bamoete. Igo omonto akoigwa obo obogambi kobwatekana na ogokora kwaye, tari akoigwa kobwatekana ne chinyomba. Mbuya mono omoraria ase rituko ria rero, koumerana nainche ase oyominto Simeon Etebe. Amang'ana ya Yeso korwa Konge. Ase rituko ria rero, iga ngokwanera igoro ya ecounty engima, ase amang'ana ya oborai, oborai obo ngokwana, in fact nakurire engaki entambe lakini Nyasaye buna akoroberia, obangire buna Nyasaye akobeka amang'ana egere abananchi bakonyeke. Egento ekenene ngopongesa ase ogoikaransa kwa MCA, baikaransire baretire omorembe, omorembe oyo noro okogera abanto bagenderere, na omorembe oyo noro okogera abarayia monyore chikura. Ase ogochora kwa nyabaro igo mwamochora buya mono naende moche amo, mobwaterane egekogera. Abanainchi totagete amagenderero, amagenderero aya naro twabachorerete, abarai mono buna omonene gavana, naye mbuya mono ase eng'encho ya okobanchera gochora nyabaro, mobwaterane moche amo mobwaterane, iga naria kwainyoire abana bao buna bakore egasi. Buna bono Nyamira County in fact yarwanire ebina ebinge lakini rende Nyasaye orobeirie batigire ase emiaka eye etigarete ebere, togosaba abarai batokonye buna bono ikonge batokonye amagenderero. Batoremere chibara, batoroserie ase egoto ekobera, egoto buna bono twachandekire ase egoto ekoumorwa, abanainchi noo bakonywa amache korwa maate korwa maate, igo egoto eywo erwe ororo buna ekonyarekana ase ogwancha kwaino. Ase igo, ikonge nto ntoremeire ase oborai, ntoraremerwa bara, ntorarasarigwa magenderero, egekogera ntotagete amagenderero. Ase igo, rituko ria rero iga nare gosaba, mbuya mono omorari gwacha ase ikonge torigererie na inki keratokonye ikonge. Omweshimiwa Nyamoko, omweshimiwa Okong'o Omogeni, omweshimiwa Cherusa Momanyi, omweshimiwa mwe abaeshimiwa bensi, na aba MCA bensi, ika moranche iga nabasaroire. Tokonye ebirengererio bi'ogokora amagenderero. Imanye gocha gokorera amang'ana naende naro ororo, amang'ana y'estate. Estate eye, in fact aye yarenge engiya lakini rende abarai nare kogania mobwaterane twarakurire, twakurire egekogera abanainchi nabo bakonyekerete, ekero mwareta amasini, togakura amasini arwa arwa ororo, tachi korwa ororo iga agendererete gocha, abanainchi basumbokire, naro are kogera ebiasara biacha igoro, nore ikonge, ikonge, nara nere yagerete ekero bagokora ebiasara, ebiasara ebi, nabio bikogera korwa ase ecompany, ebiasara biaimoka igoro. Ase igo abaminto, abarai. Nare kobasaba mobwaterane, naende moirane rimo gochia iga aria, egere abanto baito nario baratige oboibi, batige obokibago, ebinto nabio biagerire, nonya ne chisukuru chiarenge oo nachiete kogenda oo nkanyora na ebikondo bioka biichire, sukuru bana mbaiyia egekogera abanto babutetwe bakaera. Ngachia kogenda kerito, ngachia kogenda ng'waina, abwo bonsi naratarire lakini bono okonyora abanto baito bachandegete, naki gekogera abanto bakoiba, naki gekogera amagaiti akogenda akenya abanto nyomba, chitachiri, buna banyore endagera korwa ororo. Igo nare gosaba abanto baminto, abarai, intwe amo mwensi pi buna nabarangeiri iga ase ogwancha kwaino ase ogwancha kw'Omonene, egere moiche motokonye igoro y'ecompany amo namang'ana ayio nakwanire aikonge. Mbuya mono, Nyasae tiga abasesenie. Aigwa Nyamoko mbori kounganishwa noboranga obogambi bwe chikaunti. Nyamoko iga are omogambi, yaani ng'a na Kebaki na tochore omouko oyio nomonto togochora obogirango not mogirango, nere oyio nabwo abwo abanyene. Omonto tware kogamba igoro ya egavana ne espika. Espika abange bamoe oinyore na abanto bonsi ba Nyamira county bamoete chikura. tari ere bweete, noyio okorokwa Amosi Nyaribo ore gavana yaito na abanto ba ba Nyamira County bamoete. Igo omonto akoegwa obogambi kobwatekana nogokora kwaye, tari akoegwa kobwatekana ne chinyomba.